A lu ai laban nhtoi shani rai u ga law. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a chyeju a majaw, online hku na, Karai Kasang a mungga hte hpung masha ni hte rau sha jawm n-gun la na matu ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ndang tsun ga shakawn ai hku re. Shawng nnan e, dai ni na, anhte jawm n-gun la na mungga npawt chyum daw lahkawng hpe hti na re. Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 25, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 25. Dai rai nna, anhte a Karai Kasang Yehowa anhte hpe hkang da sai hte maren, ndai hkang da sai matsun maroi ga nlang shi a man e hkan shatup ga yang gaw, anhte a dinghpring ai tai na rai nga ai, ngu nna tsun dan na rai ndai. Matut na, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, kaji 11. Dai hta n-ga, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai majaw, jep ai tara hte Karai Kasang a man e kadai mung dinghpring lu na n re ai gaw, dan dan leng leng rai nga ai. Hpang jahtum hku na, 1 Petru ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 24. Anhte gaw yubak mara hta si mat wa nga ga ai rai nna, dinghpring ai hta e hkrung nga lu u ga, shi gaw shi hkum hta nan dai hpun ntsa e anhte a yubak mara hpe gun kau nu ai, shi a nma gawp hte e anhte shamai sai ai hkrum ga ai. Ndai chyum daw ni hta mahta na, dai ni anhte jawm n-gun la na matu, mungga ga baw hpe, Karai Kasang ra sharawng ai dinghpring ai masha ngu na jaw da hku re. Dai ni anhte dinghpring ai lam ngu ai gaw, Karai Kasang hte seng ai atsam ningja rai nna, anhte shinggyim masha ni shakut ai hte, anhte a atsam hte n mai lu ai lam re hpe anhte mu lu hku re. Dai re majaw, anhte dinghpring ai ngu gaw, anhte a hpan wa ningsang, Karai Kasang myit hkan lu ai wa she mai lu nna, Karai Kasang masat ya ai atsam ningja re ai lam hpe anhte mu mada lu nga hku re. Dai re majaw, anhte dinghpring ai masha ngu na anhte masat hkrum na matu, anhte yubak n galaw ai, san seng chyoi pra ai hku na anhte asak hkrung ai wa chyu sha anhte dinghpring ai ngu na masat hkrum na re hpe anhte ni mu mada lu hku re. Dai re majaw, anhte shinggyim masha ni gaw tinang a atsam hte dinghpring ai hpe n mai lu ai rai nna, anhte a makam masham a ntsa e Karai Kasang masat ya yang she anhte dinghpring ai lam hpe anhte lu la ai lam hpe anhte mu lu nga hku re. Dai re majaw, anhte nambat langai daw hku na, Karai Kasang dinghpring ai ngu na masat hkrum ai masha nkau mi a lam hpe anhte matut na yu na matu saw lajin ai hku re. Anhte ga shaka dingsa prat hta yu dat ai shaloi, nambat langai hta Noa gaw Karai Kasang a dinghpring ai ngu masat hkrum ai wa re ngu ai lam hpe anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 9 hta anhte mu mada lu hku re. Hpa majaw Noa gaw Karai Kasang a man hta dinghpring ai masha ngu na shi masat hkrum a ta nga yang, Noa a prat ten hta yu dat ai shaloi, mungkan gaw n hkru n kaja ai lam hte hpring nga ai lam hpe mu lu hku re. Rai nna, Karai Kasang a man hta matsat shabat re ai awu asin re ai magam bungli hpe galaw ai ngu ai lam hpe mu lu ai. Ndai zawn re ai a marang e, Karai Kasang gaw shi hpan da ai mungkan masha ni hpe pyi shi hpan da ai myit malai lu ai, nga nna chyum mungga hta tsun da ai lam hpe mu lu hku re. Rai timung, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 9 hta yu dat ai shaloi, Noa gaw da, ndai aprat ten hta, ndai zawn re ai matsat shabat re ai, awu asin re ai magam bungli galaw ai, n hkru n kaja ai ning re ai lapran hta rai timung, shi gaw ndai aprat na ni hte n bung ai, hkum tsup kup ai masha re nga nna ndai kaw tsun da ai lam hpe mu lu hku re. Dai re majaw, Noa gaw ndai zawn re ai n hkru n kaja ai lapran hta rai timung, Karai Kasang hpe n shamat kau ai sha, Karai Kasang hpe tam nna, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa ai wa re ngu ai lam hpe mu lu nga ai. Dai re majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 22 hta yu dat ai shaloi gaw, Noa gaw Karai Kasang hte rau hkawm rau sa ai hta sha n-ga, Karai Kasang hkang da ai lam ni hpe shi Karai Kasang hkang da ai hte maren, lam shagu hta shi hkan galaw ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, Hebre laika daw kaba 11 kaji 7 hta yu dat ai shaloi, Noa gaw shi a dinghpring ai a marang e, shi a nta masha ni hpe hkye shalawt lu ai hta sha n-ga, makam masham hte seng ai sali wunli hpe mung hkam la lu ai, nga nna tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Nambat lahkawng hta gaw, anhte Abraham rai nga ai. Abraham gaw Karai Kasang hpe grai na kamsham ai hte maren, Karai Kasang matsun ai hpe n sen ai myit n rawng ai sha, hkan galaw ai, hkan shatup ai wa re ngu ai lam hpe mu lu nga ai. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 hta yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe shi a dai daw buga kaw na pru nna, Karai Kasang madun ai ga de pru sa na matu shi hpe shangun dat ai lam hpe mu lu nga ai. Ndai zawn e na, shi hpe Karai Kasang matsun ai ahkying ten hta, shi Karai Kasang hpe ga san n san ai, Karai Kasang hpe n san ai myit n rawng ai sha, shi Karai Kasang madun ai, Karai Kasang matsun ai ga hte maren shi hkan nang hkan sa madat mara ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 kaji 6 hta, Karai Kasang Abraham a kamsham myit a majaw, Karai Kasang gaw shi hpe dinghpring ai ngu na masat ya ai, ngu ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, Roma laika daw kaba 4 kaji 13 hta yu dat ai shaloi, Karai Kasang Abraham hpe jaw ya ai sali wunli chyeju ni gaw, jep ai tara a majaw n re ai sha, Karai Kasang hpe kamsham ai hte dinghpring ai a majaw lu la ai re, nga nna tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Nambat masum hta gaw, Yoba rai nga ai. Yoba laika daw kaba 1 kaji 8 hta yu dat ai shaloi, Yoba gaw Karai Kasang hpe grai na hkrit kamyin ai hte yubak mara hpe koi kau ai wa re, kangka ai hte dinghpring ai wa re, nga na Karai Kasang nang masat ya ai hpe hkrum ai wa rai nga ai. Dai re majaw, Karai Kasang gaw Yoba a dinghpring ai lam hpe tsa lam shadang, 160 kam let, Satan wa hpe pyi chyam dinglik na matu ahkaw ahkang jaw ya ai wa re ai hpe anhte ni chyum mungga hta mu lu hku re. Dai majaw, Yoba gaw Satan wa a chyam dinglik hkrum ai a marang e, shi hta ru rak jam jau lam ni amyu myu hkrum ai, shi a kashu kasha ni si mat ai, rai na, shi a ndai hkauhting hkauna ni yawng hkra sum mat ai, dusat yam nga ni mahkra mung mat mat ai, rai na, shi a sutgan ni yawng hkra ganlut mat ai, hta sha n-ga, shi a madu jan hte shi a makau hta nga ai, shi hpe grai tsawra ai, shi a manaw manang ni mung yawng kau tawn da ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Dai hta sha n-ga, shi a hkum hta si na ram re machyi ai kroi jap ni hpring chyat hkra shi tu let, shi ru rak jam jau lam amyu myu hpe shi hkrum sha ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Rai timung, ndai zawn re ru rak jam jau lam hkrum sha ai rai timung, ju htum du hkra, Karai Kasang hpe n shut ai sha, Satan hpe awng padang dip lu ai, dinghpring ai lam hta ngang ngang tsap lu ai wa re lam hpe anhte ni chyum mungga hta mu lu nga hku re. Dai ni, anhte Hkristan sat hkrun lam hta anhte yu dat ai shaloi mung, dai ni anhte Karai Kasang hpe anhte ni grai kamsham sai. Anhte a lu ai mahkra hpe Karai Kasang hpe anhte ni ap da ai, anhte magam bungli ni hpe Karai Kasang hpe awng dang na matu ap da ai rai timung, dai ni anhte mayak manghkang lam ni hpe anhte ni hkrum hkra wa ai ahkying ten hta, anhte chyam dinglik ai hkrum wa ai ahkying ten hta, ngai galaw da gaw Karai Kasang wa ngai hpe n shaman ya yang, gara hku galaw na nga na, anhte Karai Kasang hpe anhte n sen ai myit masin ni anhte rawng chye ai lam hpe mu mada lu hku re. Dai re majaw, ndai zawn re ai n sen ai myit gaw, dai ni anhte a makam masham hpe jahten kau ai hte, dinghpring ai lam de n du wa lu ai, dinghpring ai lam kaw na anhte hpe lam yit shangun ai, ngu ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai majaw, Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 9 hta yu dat ai shaloi, dai ni anhte a makam masham gaw, anhte hpe yubak mara kaw na hkye shalawt la ai hte, dinghpring ai lam hte du shangun ai Karai Kasang a kumhpaw kumhpa re nga nna tsun da ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai majaw, dai ni anhte dinghpring ai hpe, dinghpring ai masha langai tai wa na matu gaw, anhte a npawt nhpang gaw, anhte a makam masham re ngu ai lam hpe anhte mu mada lu nga hku re. Anhte daw lahkawng hku na, anhte dinghpring ai lam hpe lu la na matu gaw, Madu Yesu chyu sha anhte hpe dinghpring ai lam de woi wa lu ai, ngu ai lam hpe anhte mu mada lu nga hku re. Anhte ga shaka dingsa prat hta yu dat ai shaloi, dinghpring ai ngu na masat hkrum na matu, anhte Karai Kasang hkang da sai matsun maroi mungga ni, tara ni hpe hkan nang hkan shatup yang chyu sha, anhte dinghpring ai lam hpe lu la na re nga na, myit sha hti let ma wa sai. Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 25 hta anhte ni mu lu nga hku re. Dai majaw, ga shaka dingsa prat hta Yuda ni gaw, shanhte Karai Kasang a man hta dinghpring ai masha hku na shanhte masat ai hkam la lu na matu, Karai Kasang jaw da ai tara ni hpe shanhte shakut na shadik shatup ai lam hpe mu lu nga hku re. Rai timung, ndai jep ai tara hpe kadai mung n hkan shatup lu ai lam hpe mu lu nga ai. Myit sha hti let ma wa sai, anhte Galati laika daw kaba 3 kaji 11 hta yu ai shaloi mung, jep ai tara hte kadai mung dinghpring ai lam de du wa lu na n re, nga na, ndai chyum mungga hta tsun da ai lam hpe mu mada lu nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai jep ai tara ngu gaw, anhte Karai Kasang jaw da ai tara re majaw, grai hkum tsup ai re ngu lam hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte n hkum tsup ai anhte shinggyim masha ni gaw, ndai tara hpe hpring tsup hka n lu hkan nang ai a marang e, anhte gaw dinghpring ai lam de mung, anhte shinggyim masha ni gaw tinang a atsam hte anhte n mai du wa ai lam hpe mu lu nga ai. Rai timung, anhte Roma laika daw kaba 3 kaji 20 hta yu dat ai shaloi, jai jep ai tara gaw da, anhte hpe dinghpring ai lam de n du wa lu tim, anhte shinggyim masha ni hpe, shinggyim masha ni a yubak mara, shinggyim masha ni yubak mara kaw n hkrat sum mat na matu da, shading sharai ya ai, yubak hpe madi madun ai tara hku na nga nga ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, jep ai tara hte shinggyim masha gaw, gara hku mung dinghpring ai lam de n du lu ai hte, Karai Kasang hte ni htep lu na matu n mai byin ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, Roma laika daw kaba 3 kaji 10 hta, hpa baw tsun da ta nga yang, dinghpring ai wa kadai mung n nga ai, da, dinghpring ai wa langai mi mung n nga ai, nga na, ndai kaw ka da ai lam hpe mu lu nga hku re. Hpa majaw ta nga yang, anhte shinggyim masha ni gaw, Adam yan Ewa Karai Kasang a ga hpe n madat ai a marang e, anhte Karai Kasang jaw da ai dinghpring ai lam gaw, yubak hta hkrat sum mat sai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, dinghpring ai lam n nga mat ai anhte shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang hte bai anhte matut mahkai na matu, Karai Kasang hte bai ni htep lu na matu, anhte n mai byin ai lam hpe mu lu nga ai. Esaia daw kaba 64 kaji 4 hta yu dat ai shaloi, anhte shinggyim masha ni gaw da, yubak a majaw n san n seng ai hte agang chyalang re ai hpun nba hte bung ai hte da, anhte a shut hpyit ai gaw da, anhte a dinghpring ai lam hte tsan mat shangun ai, nga na ndai kaw chyum mungga hta tsun da ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai majaw, Karai Kasang gaw ga shaka dingsa prat hta, anhte shinggyim masha ni hpe jep ai tara hpe jaw nna, anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang hte ni htep lu na matu, dinghpring ai masha tai na matu shakut ai rai timung, anhte shinggyim masha ni gaw dai tara hpe anhte n lu hkan ai a marang e, anhte Karai Kasang hte ni htep na matu anhte n mai byin ai lam hpe mu lu ai. Dai re majaw, hpang jahtum hta Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hte ni htep lu na matu, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat ya na, anhte shinggyim masha ni hpe dinghpring ai lam lu la na matu lam hpaw ya sai, ngu ai lam hpe mu lu nga ai. Dai majaw, 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 24 hta yu dat ai shaloi, anhte gaw yubak mara a majaw, anhte si hkrung si htan ai lam de anhte shanang mat ai rai timung, anhte dinghpring ai hte anhte hkrung nga lu na matu, Madu Yesu gaw hpun wudang hta jen let anhte yubak mara hpe wa kau ya sai lam hpe mu lu ai. Dai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang a man hta anhte dinghpring ai ngu masat hkrum na matu gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni hkap la yang chyu sha, anhte dinghpring ai lam hpe lu na re lam hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte, dai ni anhte dinghpring lu na matu, Madu Yesu chyu sha anhte a lam re ngu ai lam hpe mu mada lu nga hku re. Dai majaw, Roma laika daw kaba 14 kaji 6 hta gaw, Madu Yesu hpa baw tsun da ta nga yang, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai, nga na tsun da ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, dai ni anhte dinghpring ai hte, Madu Yesu Karai Kasang hte rau anhte bai nga lu na matu gaw, Madu Yesu ngu ai lam hta anhte hkawm yang chyu sha, anhte dinghpring ai lam de lu na hpe ndai kaw tsun da ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai rai majaw, Madu Yesu a sai hte yubak hpe kashin kamun hkrum sai anhte dinghpring ai masha ni gaw, Madu Yesu a sai hte galai da sai ni re hte maren, anhte Madu Yesu hte seng ai Karai Kasang a kasha ni rai nga sai re lam hpe anhte ni dai ni anhte hkam la ra hku re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte a myit mang ai lam ni, anhte a asak hkrung lam ni mahkra hpe, Madu Yesu gaw shi a sai hte galai da sai hte maren, anhte a asak hkrung lam ni, anhte a myit mang lam ni mahkra hpe Madu Yesu gaw madu nga sai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Dai rai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam, anhte a myit mang lam ni hpe Madu Yesu hte bung pre hkra, anhte ni sak hkrung hkawm sa na matu, anhte ra nga lam hpe mu lu ai. Rai nna, Madu Yesu a ga hpe madat nna, Madu Yesu a matsun ai hku na hkan, nang hkan sa na matu lit lu ai ni, anhte rai nga saga ai hku re. Dai rai majaw, dai ni anhte gaw Madu Yesu matsat ai magam bungli rai nga ai, hkum shan a myit ra ai lam, yubak mara yawng hpe anhte ni kau tawn da let, anhte Madu Yesu ra ai hku na, anhte sak hkrung hkawm sa let, Madu Yesu hte rau anhte dinghpring ai lam hte anhte ni sa wa ra ai lam hpe mu lu nga hku re. Daw masum hta gaw, anhte dinghpring ai masha tai sai nga jang gaw, anhte dinghpring ai masha langai a sat lawat arawn alai ni hpe anhte ni hkan dagraw ra ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 1, kaji 1 kaw na 3 hta, anhte dinghpring ai ni a arawn alai hpe anhte ni mu mada lu hku re. Ndai lam hta anhte baw mu lu ta nga yang, dinghpring ai masha langai tai sai kaw na gaw, anhte tara n lang ai, tara n hkungga ai, Karai Kasang a mungga hpe n hkungga ai, n hkan n sa ai, n hkru n kaja ai ni a maw mawn ai lam hku na n hkan ai sha, anhte yubak hte seng ai magam bungli yawng hpe mung anhte kau tawn da ra ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Nambat lahkawng hta anhte dinghpring ai masha langai tai wa sai nga sai kaw na gaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte galoi mung hti hkaja ra ai. Hti hkaja ai hta sha n-ga, anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte galoi mung dinglun yu let, Karai Kasang a mungga hte maren anhte hkan nang hkan sa ai ni anhte ni tai ra nga ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai zawn re ai, anhte dinghpring ai masha ni tai wa shaloi gaw, anhte a prat gaw hka kau e hkai ai hpun zawn galoi mung, tsalili tsawm ai hte alap mung galoi mung n nyip ai ahpun hte bung nna, anhte asi law law si ai Hkristan ni tai wa na ri, ngu ai lam hpe mu lu nga hku re. Nambat mali hta gaw, anhte dinghpring ai masha langai tai wa sai nga jang gaw, Roma laika daw kaba 3, 14 hta tsun da ai hte maren, Madu Yesu hpe anhte ni bu hpun dagraw let, hkum shan a myit marin ai lam hta anhte n mai hkan ai, hkum shan ai myit marin ai lam mahkra hpe kau da ra ai lam hpe mu lu nga hku re. Rai nna, Madu Yesu a mungga hte maren hkan sa chye ai, Madu Yesu a arawn alai hpe dagraw ai ni anhte tai ra ai lam hpe mu lu nga ai. Rai nna, anhte nambat mali hta gaw, anhte dinghpring ai masha langai tai wa sai nga jang, anhte Ga Shagawp laika daw kaba 12 kaji 28 hta tsun da ai hte maren, dinghpring ai masha langai gaw da, asak hkrung ai lam de hkawm lu na re. Dai majaw, dinghpring ai masha tai wa sai nga jang, shi hta si hkrung si htan n nga ai, nga na chyum mungga hta tsun da ai lam hpe mu lu nga hku re. Rai nna, dinghpring ai masha langai tai wa sai nga jang, Yaku laika daw kaba 5, 17 hta baw tsun da ta nga yang, dinghpring ai wa a hpyi nem ai ga gaw da, shabyin lu na atsam law law nga ai, nga na tsun da ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, Eli gaw da, marang n htu u ga, nga na shi aja awa akyu hpyi shaloi, masum ning e shata kru ga ntsa e marang n htu ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte dinghpring ai hku na, anhte Karai Kasang ra sharawng awng ai hku na, anhte hkawm sa shaloi gaw, dai ni anhte a akyu hpyi ai ga ni mahkra gaw, kaja wa dik tup wa nna, anhte ra sharawng awng ai lam mahkra hpe Karai Kasang gaw shapring tsup ya na re lam hpe, anhte chyum mungga hta tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Hpang jahtum hta, anhte Mahte laika daw kaba 25 kaji 46 hta, anhte Madu Yesu hpe hkap la kamsham nna, Madu Yesu htet da ai lam ni hpe hkan nang hkan sa ai dinghpring ai ni gaw da, hpang jahtum hta n htum n moi ai asak janmau hpe hkam la lu na re da. Rai timung, Madu Yesu a mungga hte maren n hkan nang n hkan sa ai, Madu Yesu a mungga hpe chye ninglen, anhte n hkan nang n hkan sa ai, n hkru n kaja ai wa gaw da, htani htana ari de Karai Kasang kabai bang kau na re nga na tsun da ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang ra sharawng awng ai dinghpring ai masha tai na matu gaw, dai ni anhte a makam masham gaw grai ahkyak nga ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai majaw dai ni anhte a makam masham hpe shagreng let, anhte Madu Yesu hpe hkye la Madu hku na anhte yin la yang chyu sha, dai ni anhte dinghpring ai lam de du lu na re lam hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte a hkye la Madu rai nga ai, Madu Yesu a htet da ai matsun maroi ga hpe anhte ni hkan nang hkan sa let, anhte Hkristan sak hkrung lam hta hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw dat ai hku re. Madat hkam la ni yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya u ga law. Daru magam hpung shingkang arawng sadang hte nga yawng dang hta hpe hpan tawn hpan da nna, mungkan masha ni hpe galoi mung tsawra n jin ai asak Madu, hkye hkrang la Madu, Madu Karai Kasang anhte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra a htum galu kaba nga u ga. Lai wa sai laban hpa mi tup, mungkan ga a sak hkrung hkawm sa lam hta nang wa lam woi pau ya majaw chyeju dum ga ai. Dai ni, nang wa san da ai chyoi pra laban nhtoi hpe mung anhte hkam la lu sai majaw chyeju shakawn ga ai. Kalang mi bai Madu hpang de akyu hpyi sit shawng wa yang, yawng a shut hpyit kau ai yubak mara ni hpe nang wa yeng seng yaw hkrawk kau ya rit. Hpyi shahtau ai lam ni hpe mung nang wa madat mara ya rit, hkap la ya rit, ngu akyu hpyi ai. Buga hpung hpe e, woi awn nga hpung wai ni, hpung up ni hte sara sarama ni a gun hku shagu hpe mung, Madu Karai Kasang wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Hpung wai ni mung ngwipyaw hkam kaja let, hpung magam bungli hpe mangan nga hkra galaw la gun hpai lu ai shaman chyeju ni jaw ya rit, akyu hpyi ai. Buga hpung hta e amrawng daw jau nga ai hpungtau, karum hpungtau ni hte dap komiti shagu kaw e amrawng daw jau nga ai hpung kanu kawa ni yawng hpe mung anhte akyu hpyi myit dum ai. Ndai zawn e na shakut sharang ai majaw, Wa Karai Kasang kun dinghku kata hta e ngam mu ngam ai chyeju, ngwipyaw hkam kaja chyeju ni nang wa jaw ya rit law, ngu akyu hpyi ga ai. Hpung masha ni mung Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, magam yik ngam hpe e shachyen shaja hte galaw gun hpai la lu ai chyeju, ngam mu ngam mu ai chyeju hte, hpung masha ni lam magup hta rawt jat kadu kaba ai kun dinghku shabyin shatai ya rit, ngu akyu hpyi ai. Covid-19 mungkan ting chyam bra nga ai lam hta, Myen mungdan, Jinghpaw mung hta mung, ndai zawn e na, ana zingri kanu hpe hkam sha nga ai, tsi rung kaw e tsi tsi hkam la taw nga ai ni, shanhte hpe gawn lajang ai sarawan ni, sarama ni, nurse ni, volunteer ni, ra nga ai ja hkum hprai arung arai karum mali sharawng a uhpung uhpawng mahkra hpe matsan dum ya rit, shaman ya rit. Nkau mi dum nta kaw tsi tsi hkam la nga ai, Wa Karai Kasang e, grau na mai tsai san pra lu ai chyeju jaw ya rit. Buga hpung kata kaw e asak agut gu nna, shaning nan a yup rang kaw taw nga ai ni a nsang hta anhte akyu hpyi myit dum ai, gawn lajang ai kun dinghku dum nta masha ni yawng a nsang hta mung, kabu gara ai simsa ai chyeju Wa nang jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, atsam ningja rawng ai ramma shayi shadang sha ni hpe mung anhte hkam la lu ga ai. Nkau mi magam bungli galaw nga sai, nkau mi hparat sharin hkaja nga ai. Shanhte sharin hkaja lam hta mung, Wa Karai Kasang e, awng dang hkra hkrang hkra sharin la lu ai chyeju ni jaw ya rit. Ngwipyaw hkam kaja chyeju mung jaw ya rit. Htawm hpang de hpung a ningbaw ningla, mungdan a ningbaw ningla ni byin tai wa gaw, ma ni law law jawng n lung timung, hparat hpe sharin hkaja nga ai kaji aten kaw na, kanu kawa ni sharin achyin hpe madat mara let, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, atsawm sha sharin la lu ai chyeju mung jaw ya rit. Sharin ya nga ai sara sarama ni langai hte langai a nsang hta mung shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, Myen mung ting chyam bra nga ai Covid-19 hta e masha law law wa asak si sum mat sai, dai ni a kun dinghku hpe mung myit shalan shaban ai chyeju jaw wa ya rit, ngu hpyi hpyi ai. Myen mungdan hta ya gumshan hpyen ni up hkang ai aten hkying rai nga ai, lai wa sai aten hta gumshan hpyen ni dik up ai lam hta, masha law law htawng sharin da hkrum ai, nkau mi gaw bai lawt wa sai, nkau mi ya htawng kaw na rai nga ai, shanhte lani nhtoi mung lawt lu ai chyeju, nang wa jaw ya rit, ngu akyu hpyi ai. Amyu hte mungdan matu ngu na shakut shaja nga ai shawng lam de nga share shaga ni langai hte langai nsang hta mung, akyu hpyi myit dum ai law, Wa Karai Kasang e, majan galu wa ai majaw, hpyen ma ni myit hten myit daw ai lam n nga u ga, woi awn ai ningbaw ningla ni, yawng a nsang lung shanhte myi mang ai lam ni, shanhte ra hkut ai sha Madu ra sharawng awng let, grau nna shakut ja lu ai chyeju, nang wa shaman ya rit ngu, hpyi lam n ging dan timung, anhte hpe yawng hpe jahkum tsup ya lu ai, dai Kawa Karai Kasang chyoi pra ai Wenyi masum rai timung, langai sha rai nga ai, chyoi pra ai, mying ningsang hta yu ara hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte sagu rem wa kaba, anhte lam woi wa, dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, kyingten ladaw shagu anhte hte rau nga nna, tutnawng hte bai bausin makawp maga lanu lahku lam woi ai, ra n rawng ai chyeju tutnawng jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n woi ai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni ndai mungga hpe na la hkam la ai hpung masha ji nban yawng a ntsa e mung, Madu hpang de rau sit shang nawku daw jau nga ai, na kashu kasha ni langai hte langai hte, Bethela buga hpung masha ji nban yawng a ntsa e, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga mi ga law.